Om de problemen. Purba di no bay splica hopi, pero nos ta cuminsa cu duna Vivian Lampe un aplauso. Aki rato lo mi splica e conexion Vivian Lampe, Dit Boy, Osric Toppenberg, Victor Camacho y e hende cu nos tin avenochi un homenahe p'e. Vivian, dal bay. Fuerte aplauso pa Vivian Lampe. Shona Motadi, bon bini. Awe un biaha mas nos ta logra yama e programa di Entre Dia Internacional di Lenga Materno y Dia Internacional di Poesia. Ya caba el a habri. Actividadnan integra, no un. No por pone un hende so riba un nochi, tercero senka e luna e senka akinan. E programa aki, si mi hera den e letra dus mi a caba di opera. Haci operashon di wowo, kontestá e telefon. Pa motibu di espasio nos no hinka dos palabranan arte fotográfiko ei den, pero ta parti di kultura i tambe despues di dje kreatividat, pero e otro ku ta edukashon ku falta e. Eseinan ta bira e aktividatnan integrá awenochi. Nos ta mustra grato e konekshon di Vivian Lampe ku ta konektá ku loke e programa aki bira. Aki rato nos a bisa nos tin invitado, nos tin por ehèmpel den e parti ei nos tin tambe un charla, pero Vivian Lampe ta konektá ku señora Diet Booi. I di boi atrobe ta un rama, un mata ku taki, ku blachi, ku foyo ku ta sigui krese. I asina Dit a hinka nòmber di Osric Toppenberg, amigu di infansia ku a siña nos balia purba balia tempu nos yòn. I asina nos tin mas hende konektá pasobra Victor Camacho tambe ta duna un testimonio di Livio. I asina nos tabata di Livio Hermans pasobra anochi ki lo bira un tipo di, mi ta bisa ya, un rekonosementu na su persona i mas ora nos ta tende kon bin e konekshon ei. I asina tambe e ta konektá ku Josi Faro, José Atanasio Faro, ku tin ku su diesnuebe aña, di Sabana Liber Nort. Ku orguyo mi ta menshoná esei i mi ke un fuerte aplauso. Sabana Liber Nort, bon ekipo manera su bisa di Jong Aruba i ta hopi persona a produsí. Hopi futbolista, pero awe ta Josi Faro ta sentral. Pasobra e ta bin duna nos un splikashon ora kaba. Esei ta e konekshon kaminda Vivian a bin aden i Vivian a kerato ta bolbe toka, e ta bai konektá loke ta europeo ku antiano, nos ta mustra mas oro. Pa ki motibu? Awe mi kier a mustra ariba e parti aki i resientemente Cynthia McLeod Ferrier, kende ta masha konosí na Aruba, nos tur konosé Hoe duur was de suiker, i tambe Slavenschip Leusden si mi ta ekiboká, nos ta bin ariba esei persona ke kaba di risibí loke nos ta yama un doktorado honoris causa, era promotie na nada ménos ku Universidat Anton de Kom na Sürnam. I esaki ta pasobra el a hasi masha hopi investigashon ariba dies historische romans i aki el a trese un kontestashon riba e pregunta, e stelling ku nan a hasi el e ora di su Horacio aki su rede, i mi no ta bai den e detaye ei. Pero e ta e connection, e laga mi bisa otro liña ku ta konektá ku e proyektonan ku Biblioteka Nashonal i mi persona i Departamento di Kultura a hasi ku loke nos ta yama Kon Kompa Nancy a drenta e kas di Willem Barth na aña tanto. I esaki ta un proyekto ku nos a hasi basta grandi ku hendenan di rònt di mundo, aktantenan, i Cynthia McLeod aki den biblioteka aki, biblioteka di kumpli 75 aña, aki el a haña idea ora el a mira buki di Sidney Joubert, e kuentanan di araña sabí Nanzi, el a mira e buki e di. Di nan pa shen aña di Johan Ferrier no por tin ménos kalidat. I asina e ora el a laga diseñá het grote Anansi-boek, respe, manera nos bisa, análogo n'e buki di Sidney Joubert. I asina nos konekshon a kuminsá ku nan tambe, e tabata aki pa Nanzi, huntu ku hopi otro hende, no ta bai den detaye. Aki, por fin, e héroe, mi ta bisa di Aruba, rebelde pasobra no keda keda sukumbí pa loke nos ta yama e abusonan, e E inhusticia contra dje y ta p'esei e titulo ta E Rebelde di Aruba, Virginia. Nos ta masha kontentu ku dia dies di yanüari nos a hasi posibel ku nada ménos ku e ilustradó Vanessa Paulina a hasié visibel. Pasobra ora bo ta den konstelashon antiano tin bes e nòmbernan Aruba, Boneiru, Kòrsou no ta kai i meskos ku nos a hasi ku e persona ku a hasi su disertashon, a hasi su doktorado di Anansi, Wim Bart, ka biba na Aruba entre sinkuenta ku 56, lo biba kinan na Schreuderstraat. Nos a buska un un faktor ku ta konektá Aruba su nòmber. I ta p'esei e ora nos a bin haña dentro di e grupo ei, nos a bin haña ku Aruba ta menshoná na diesnuebe 83 kaba promé ku Status Aparte. Avenochi ta bai pa e tres personanan aki. Boso ta rei kua no ta den nan, pero no ta pa mi, sino nos a papia di Jossy José Atanasio Faro di Sabana Liber. Nos tin Ashok, awe lo duna nos un A-shock, un bes ku nos a mira ku dos. Awe lo tin dos funshon, uno ta komo outor, outor di su buki pasobra anochi e palabra pashon lo bai kai, Passion, Amazing Mindset, i Ashok despues lo ta músiko tambe. Imagina bo, Ashok awe ta bin ku su gruponan, su friendsnan, i nos tin un par di hende ku un bes ku nos ta menshoná. I nos tin Roberto Cruz, sali bin den tiki klaridat. Ta así mi kòrda pa bisa bosonan awe tin dos buki na benta di John C. Di nos amigo Roberto ta 25 florin, esun di Ashok ta 35. E ta duna préstamo tambe tin prestamista aki den pa fasilitá bosnan. Bos tin ku paga si esaki ta Finance Island, ok? Shona? Ok, danki pa e parti aki. Mañan e señora aki lo a kumpli mi ta bisa tres aña morto. Tambe ta un faktor konektador di e kuentanan di Nancy. Pasobra Olga Orman, Olga Orman, tambe di Sabana Liber. Un fuerte aplauso. Dos dia despues, Dia Internashonal di Hende Muhé. Ta p'esei awe tin mas ku un balansa. Maybelline di ku mi no e balansa bai, pasobra nos ta mas hende muhé ki den nan ku tin hende hòmber. Di su artistanan tambe ka bini. Pues Olga un bia mas tambe nos lo dediká algu na dje. Na dos okashon el haña homenahe. Tin un bus di biblioteka kaminda e e nòmber di kompanan si e kuentanan di un di su bukinan ta ilustrá ariba dje. Olga, ke en pas deskanse. Herman Manchi Pieters a fayesé resientemente, e persona aki tambe propulsor di e kuentanan di Nanzi, outor, el a saka komo dies piko buki, e tabata tin un kas di kompanansi na Skerpenè, na Hulanda tambe mi ta tin e privilegio di invit'é. Nos a biaha Aruba, Boneiru, Kòrsou, Hulanda, Trinidad en Tobago kaminda sinku aña a bini una charla spesífikamente di e tema aki. Herman Manchi Pieters resientemente fayesí. Do you recognize me? A shock, manera mi a bisa bo ta duna hendenan aki e shock. Lo nos mir'é awe, esaki ta e buki i a shock ta splika nos tres palabra nos ta bai usa den e dianan aki. Ta sali for di what do we do with an idea? What do you do with an opportunity? What do you do with a problem? E ta papia di tesis, antitesis, sintetisis. Prólogo ta di Winnie Paulo, filósofo di Kòrsou, gran amigu di nos tambe. I nos a menshoná di Roberto, di kuarto buki, di kuater buki, Sentimento number kuater, i Manuel bisa un bes ke mes ta duna e splikashon i e ta bai mas den loke nos ta yama e seña ku ta rente ta hasi, kurason, emoshon, etsetera. 1924, Ken esaki ta? Bos ta bisa mi, e pechi ta meskos ku esun di Vivi Frank. No, tambe ta un style asina ku e ta usa, pero masha bunita, Pablo Neruda. Beinti poemas. Nos ta kòrda esei? Na aña shen aña pasá e buki aki keda ediká. Shen aña, ablief? Rosa di nos no nase ainda, bèrdat? Pablo Neruda nos ta bisa shen aña pasá e tomo ei a keda publiká. Vivian Lampa nos ta bisa awe e ta bai tin mas ku un funshon, aki rato nos ta bolbe skuch'é, konekshon di Europa i músika antiano ku refleho ariba un persona. Vivian danki. Maybelline ya ta bati man pa Vivian i pa nos. Maybelline Arends Cruz y su grupo Tutti Frutti awe lo presenta tin un di nan cu laga no bisa no ta sinti bon, pero un bes aki lo mi yama dilanti Kaylee Peters, un mucha muhe hoben di diesinco aña compro lo mi bisa cu hopi compromiso pero tambe prometedor. I aki nos tin Ariana Coleman Chirino, Lady Ari, nos a trece nan e tres damanan aki, nos bisa Vivian cu musica, Maybelline ta bisa musica ta bida y Lady Ari nos a scoge pasobra nos a bisa lag'e haci algo di Dia Internacional di Lenga Materno, Lenga Mama, y e ta haci pa Papiamento y tambe lo e bay papia di e Dia Internacional di Hende Muhe di dos dama pero e titulonan bo ta tene nan aki rato. Ma ka purba cambi'é, ma pensa cu sapiencia, conocemento, ta ciencia organisa y laga no bisa conocimento ta bida organisa. Ma troke, pero si nos traducié mester ta ciencia ta conocemento organisa y loke nos ta yama sapiencia ta un bida organisa. Segun Dòkter Jaime Falconi konta mi, Kant tabata gewoon un empleado públiko ku 60 aña el a disidí ku e ta bai den filosofia i el a bira un di esunnan di mas grandi ku tin. Aki nos ta yam'é Proyekto Futuro, Futuro Proyekto. Nos tin e señora na mi man robes, esaki ta Shirley Faro. Tambe di Sabana Liber. Su kas, mira aki, bo prima. Su kas ta un ofisina ku mi ta kombertí den un restorant pa dieskuater hende òf binti hende tur aña ku mi ta na Hulanda. Nos ta organisá, anto einan nos ta hasi diferente kombershon ku hendenan ku ta bin hasi proyekto pa nos ku nos. Ei nos ta mira Mirto mes i na yanüari bo a mira señora Overdijk, Francis, e otronan si bo pone bek pasobra si no mi ta korda tur. Nos tin Alberto Gomez, Rubiano, yunan di Dominicano ku ta bin ku arte kulinario i nos lo invita bosnan pa su pinturanan. I nos tin na ful na e banda ei direktora di Biblioteka Nashonal Astrid Breton, pero e ta señora banda dje ku ta Frida Winklaar Domacassé, ruman grandi di John Winklaar ku a bin presente aki. E ta di paso for di Hulanda, pero kuné nos ta bai tin un proyekto i lo boso tende, boso tur djawó ta invitá kaba, si ke bai laga mi firma riba boso man pa boso drenta otro biaha. Pasobra nos ta bai hasi ful su bida di no no ke no ta konosí. Hopi hende no a sera konosí kuné, enton nos ta bai pasa den su obra kompleto i nos ta preparando riba esei. Danki. Kaylee Peters. Katie Peters, miembro di Coro Tutti Frutti, diesinku aña, Cancion Nos Tera, composicion Jacobo Palm, letra o palabranan NN Anonimo te awo. Fuerte aplauso pa Kaylee Pieters un biaha mas. Siguientemente Roberto Cruz, pa cuminsa mi lo haci dos pregunta no di triki. Roberto, kico a inspira bo pa skirbi? Bon, bo sa cu eigenlijk mi a worde influencia tempo mi ta na colegio door di mi Leraar di Hulandes cual ta Wim Rutgers cu pasobra e den literatura di Hulandes bo ta haya poesia anto tin cosnan scondi anto ora e ta bisa bo kico bo a comprende anto ora bo cabi bisa e tur cos e ta bisa bo bo sa kico bay na literatuurgeschiedenis tal tal pagina anto bay lesa di nobo anto ora bo ta haya sa kico e escritor Kier a bisa en realidad. Esei a trece mi cu mi a cunsa hunga cu palabra, anto mi ta ta skirbi, bo sa e tempo bo ta yong, ke mi bo ta manda pa amiga, laat mi pone asina, amiganan, anto djenan, djenan mi ta ta skirbi tambe pa e, pa mi ruman muhe, vooral pa e speechnan di carnaval, anto mi ta hinca parti di mi poesianan den dje, cu a duna hopi resultado tambe. Di kuater buki, tur ku título di Sentimento. Bo por a duna nos tambe un splikashon kon bin esei i esun ku bo ta bai usa awe pa lesa un poema for di dje. Sentimento ta lokual ku unu, una perso, un persona tin pa dediká na un otro persona. Ke men ku bo ta duna algu di bo na otro persona. P'esei a bin e título Sentimento. Ta bèrdat ku m'a skibi Sentimento unu, ku eigenlijk el a bai den e gruponan korektornan us'é. M'a skibi Sentimento dos, kual ta sinku buki, pero e no ta kla ainda. Esei ta Sentimento dos, pasobra nan ta sinku buki variá, ku tantu pa mucha komo pa hende grandi. Sentimento tres ta un biografia ku m'a hasi pa mi Defunto señora, pa casualidad djasabra bo e ta caba shete aña cu el a fayece, anto esaki m'a dedica na dje ora el a caba cinco aña pa mi mustra con bunita ta ora bo ta bo tin un sentimento pa un hende, kico e ta nifica pa bo. Bo keda di lesa un poema djaki, e ta skibi poema pa hende tambe pa yuda nan si boso ke aserka otro hende. Pero esei ta mas karo ke buki. Dus mi lo bisa boso kumpra e buki. Mi kier agrega algo, wak, e e buki aki m'a ripara ku e kuna di amor a kumsa perde su su sheito, su balor. Awendia tur muchanan ta ku celular kosnan ei. Un hende muhé mester wòrdu konkistá, un hende hòmber ta e konkistador. Un hende muhé ta sintié bon ora ke haya un tarheta òf un flor sikiera. Anto ora e ta e ta den su mes e ta sinti, kònchale, e persona aki ta duna mi balor. Awe mi a trese mi álbum, si bo nan ta wak. Di tempu m'a namorá te dia ku mi señora muri, mi tin tur e tarhetanan ku m'a skibié. Mi tin nan tur wardá, mi mes ta skibié. Esei ta dis pa mustra, ora bo ta dediká sentimentu na un hende, bo ta dediká bo tempu na un persona. No ta na benta. Esaki e ta bai reza un poema awo. Un, dos, DJ. No, pero nos ta masha agradecido na Roberto pasobra el a reclama nos cu nos a lag'é afó un bia, dos bia, pero no a haña e ocasion. E mester ta den dia rond dje dianan aki. Sí. E, e poesia aki ta hiba e titulo meskos ku e buki, Sentimiento. Anto e ta bin eigenlijk un deseo y un anhelo. E ta bisa como lo siguiente, Tawata un dushi y bunita mainta. Mi a habri e cortina di mi bentana. Gotanan di awa tawata cay for di shelo, muhando e matanan den mi hardin. Un blenchi ta ta bula di flor pa flor ku tur su elegansia i splendor. Mi pensamentu a bai riba bo. Un nostalgia a yena mi ku hopi satisfakshon. Pa e ora, mi sa ku bo a lanta i a spierta kaba. Mi kurason a alegrá i el a yena mi ku emoshon. Un deseo a drenta mi pa brasa bo ku pashon. un anhelo pa mustra bo un gran stimashon. Pafó un brisa suave ta ta supla tur rònt. Un músika romántiko ta ta resoná den komedor. Sin pensa i ku hopi amor i ardor, bo nòmber m'a skibi riba e glas di bentana. Mi di dos poema ta bai tokante soño. Bo sa bo ta gusta soña, bo ta gusta pidi pa bo soña. Promé ku mi a bai drumi, mi a resa mi orashonnan ku gran deboshon. Bo potrèt mi a pone banda di mi ku e speransa di por a soña ku bo. E tabata un soño bunita i maravioso. Un soño yen di emoshon i dedikashon. Mi ta mira e grasia i e alegria den bo kara i un sonrisa suave i presioso di bo lepnan. Un soño ku a transformá den un gran satisfakshon, un soño bunita ku un dulsura i terdura, unda kada momento e amor ta reina. Un firmesa den un bon noble i duradero. Ora mi a spierta, mi intencion ta pa brasa bo. Un deseo pa tene bo semper cerca di mi. Mi a cera mi wowonan pa sigui soña, pa bisa bo, Dushi, ata mi atrobe. Roberto kier haci uso di oportunidad di bia pa entrega Jack Tromp y ken te otro persona. Jack, pasa dilanti. Renzi, pasa mi tres buki. Mi tin Jack. Jack nan ta un persona cu semper ta reza mi poesianan, anto e ta duna mi su evaluacion. Pasobra Jack ta un escritor. E ta un kompositor, e ta un músiko i tambe e ta un di e mihó bolerista aki na Aruba. Danki. E Jack, danki pa bo aporte, bo ayudo semper na mi. E ku gran honor mi ta otorga bo mi buki awe kual ta Sentimento 4. Ok, danki na bo Roberto. Mi por bisa Roberto tin e pasion pa skibi. Mi konosé personal di hopi aña. Mi ta kasá ku ruman di su kasá. Ke men semper e ta yama mi pa ora ke ta duda den sierto palabranan e ta yama mi pa mi bin korigié nan p'e. I ku mil amor mi ta hasi el. Jossy tambe ta un bon amigo ku mi otro Jossy aki tambe mi ke sama bai skol huntu kuné. Por ta hende kòrda mi. Jossy, Chen, Tomas. Tomas ta aki. Ya, mi ta kòrda tur. Rosa. Mi ta kòrda bosonan tur, si. Oke. Danki Roberto. Di nada. Éksito. Hopi danki, Jack. Di nada. Tambe mi kier a Tambe mi kier a otorga un buki na mi korektor kual ta Glenda Reiziger, pero mi ke sa mi no sa si e ta presente pasobra e ta tin kebrante di salud tambe i mi no sa mi ke sa ku e no por a mege. Anto e Así. Warda, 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 warda no. Laga nos werk pidi kia, por favor. Anto e e ultimo ku mi kier a otorgá ta e representante di Superfood, pasobra Superfood ta esun ku a yuda mi pa produsí e proyekto di mi aki ku eigenlijk mi a traha e proyekto aki no solamente dediká na mi señora, Pero locual cu mi ta haci pa recauda pa bende buki aki, mi ta entregu'e na Favi pa e hende ciegonan. Bunita gesto y ta pesey ta recomenda pa adkiri e buki pa 25 florin. Mi tin cu yama Astrid. Astrid bo mes a haci ta apesar ami ta mey klein ora e topa mi mi ta mey klein mas dapper pasobra e ta chikito pero e ta director di Biblioteca Nacional si Astrid kinan ta esun cu eigenlijk ta promove e ta ricibi e bukinan pero e ta promove nan tambe papiando di nan cu hopi hende. I plus e ta pone nan disponibel mas serka di e oudiensia ku ke lesa nan. Astrid, ta un plaser. Anto mi sa ku hasi bo uso di dje. Roberto, den nomber di Biblioteca Nacional Aruba, masha masha danki pa bo tomo di poesia y sigur e ta bay forma parti di e coleccion di Biblioteca Nacional Aruba y pabien. Bunita trabou. Masha danki. Despensa, awe nos tin un tight schedule, tin un live stream, ta pesey laga mi bisa preguntanan, observacion nos ta pidi tene nan un rato of skibi nan riba papel pasobra si no nos programa no por bruha, nos ke a prekore. Un fuerte aplauso pa Roberto Cruz un biaha mas. Mi ta mira riba programa Vivian Lampe, Musica di piano dedica na pianista Livio Hermans, que en paz descanse. Fuerte aplauso pa Vivian! Hopi danki. Fuerte aplauso pa Vivian. Oh. Señora Dit Boy, tempo di sede, Vosilandia, etc. Paso shonan, un hende puntra mi, ma abo hunto cu Astrid tin mas o menos 200 aña. Si, nos tin e edad ey, paso nos asina yong. Pero Dit aki mi kier a introduci'e y awe di papia di Livio Hermans, Dòkter Livio Hermans, pero como ser humano. Por favor, Dit. Bonochi tur hende. Mi ta konta algu na hulandes. E ta e ta mas mehor pa mi pa konsentrá mi mes riba e palabranan. Livio heb ik leren kennen door. Dichterbij, dichterbij de microfoon of u kunt deze gebruiken. Ja, Livio heb ik leren kennen door mijn man John. In de tijd toen John hier klaar was met zijn studie op de MULO, werd hij door zijn ouders naar Curaçao gestuurd, omdat hier geen HBS was. En toen heeft hij dus op het Radulphus College heeft hij Livio Hermans leren kennen. Ze raakten bevriend en die vriendschap is altijd blijven bestaan. Waar Livio ook was, want Livio was ook een beetje een zwerver in zijn jonge jaren. Ja. Dan was hij in Nederland en dan studeerde hij weer in België en dan kwam hij weer naar Aruba. Van Aruba ging hij naar Bonaire, van Bonaire zat hij op Curaçao, et cetera. Maar de vriendschap bleef altijd bestaan. Toen mijn man John in 1990 blind werd, toen heeft Livio zich echt laten kennen als een echte vriend. Hij kwam zeker 2 à 3 keer per week bij John zitten om een praatje met hem te maken. En die praatjes liepen urenlang soms uit. En de 2 mannen die konden overal over praten, want Livio was heel breed georiënteerd. Niet alleen in zijn beroep als farmacist of als arts, maar ook als muzikus. Maar op andere terreinen, met Livio kon je overal over praten. En toen John overleed, toen zeiden mijn dochter en de kleinkinderen, oom Livio, je blijft toch wel bij ons komen. Nou, dat heeft hij ook trouw al die jaren gedaan, totdat hij ziek werd en overleed. Livio was niet alleen een goede vriend, maar hij was ook heel betrokken bij de Arubaanse samenleving. Hij was altijd, als hij kwam, hij had altijd voor iedereen iets bij zich. Vivian noemde hem mister Pineapple, want hij had altijd of fruit bij zich of iets lekkers bij zich. Maar hij kwam mij ook altijd iets brengen voor arme mensen. Hij wist dat ik lid was van de Assistentia Sociaal Oranjestad. En als hij inkopen ging doen, dan zag hij altijd wel iets wat hij naar mij kon brengen en dat ik dan weer door moest geven aan mensen in nood. En dat heb ik altijd heel erg in hem gewaardeerd. Hij had dus echt oog voor de nood van de mensen. In ieder geval, Livio was echt een vriend en een vriend van alle mensen, kan ik wel zeggen. Ik heb naast mij staan Osrik Toppenberg en Osrik was degene die altijd Livio in alles hielp. En wij samen hebben ook voor Livio gezorgd toen hij ziek werd en uiteindelijk overleed. Dus ik geef nu de microfoon even door aan Osrik. Ik hoor. Dank je, Dit. Maar era em sua casa, ele tem um casa mais grande, então era assim um honor, ele viveu num casa que o na aprender assim tanto coisa, pero com não a resultar do que com a pedir. Pero Livio maneira que o senhor Poeta Bisa, que era amigo de todo E para mim, ele não estava amigo, ele estava mais um romano. Para todo mundo, ele estava de água. Mi também posso assumir que mista parte de Livio, mas de minha vista, a mim eu tenho mais que chegar, vai para cá se você pode. Não estava também para curar, curar e está assim aqui com Livio, estava na lanta, tu já sabe mas ainda essa aqui hora uma lanta e ele toca sua alça, então ele chama no telefone. Hora que tinha um waltz novo, algo novo que era instruir, ele chamava no telefone. Porque muitas vezes, muita pizza que o povo para pagar pouco no telefone. Pasobra e ta pone e telefon, anto e ta toka e wals. Anto e ta pone e telefon, e ta puntra mi, Bo ta baliande? Pasobra mi di mi tin di bai den patio, anto ora mi ta pidel precies, e ta manda ta den mi cas e ta toka. Livio su idea tabata ta cu e no a resulta, por ta boso mes tabata sa, Livio tabata kier a haci den colony di su cas, I jammer ku e kas aki ta punta ainda na su nòmber, mi ta kere anto e último kas na pia di Cerro Colorado, ele ku Stanley tabata bezig ku nele pasobra Livio kier a hasi un tanto di su kas i di e kas ei un un studio pero amical pa niun hende paga pa tur mucha yònan tabata por a bin tuma lès. Ta di piano y tambe anto e tabata ke pa ami ta na les di baile. Y esey tabata esey tabata mi su su soño to y jammer cu el a keda cu e cas di te ora na su cas riba su sterfbed e ta bisa mi Astrid ma kere cu a logra no a logra esey. Tambe ya mi asina tanto cos asina. Manera Dje ku. Dje tres simannan ku bo a bai kuné Kòrsou tambe. Tambe pa motibu di su bista. No, ah, no, no, tres biaha. Tres biaha se keda luna, kasi ta e prome biaha se keda lunas, mi ta kòrda ku ya e e dòkter ei e ta awor ku ya e dòkter ei ta na Islami ke sa e ta e bèste oku oku a sirulan. Anto e ta asina bon amigu di Livio ku ora ku e yega. Ku anto ami mester drenta ku mi huntu ku mi ta bisa bis'é Barbosa, Mi tin mi ruman chikitu ku mi no papa palabra malo. Pasobra asina nan ta kuminsá ku otro. I tambe asina nos tabata ta ku mama i tres biaha ku nene komo begeleid. I tambe i semper ora ku tur e grandi ku mi tin, pero e ta guia mi plakanan ku gobièrnu ta duna. Bo gasta nada di mas. I tambe ku si boso no sa, pero Livia ta un bon gran baliadó. Mi ta kere ku mi no sa si ke pa mi bisa, pero bo mete mi ta papia. Livia tabata balia den grupo na Kòrsou. Livio a por siña mi balia, pero te ainda ami no por mazurka dòbel. Pero esey no hende sabi. E ta siña mi asina tantu, pero mi no por con Livio. Pero Livio ta ta usa su classiek, Livio ta ta usa su wals, e ta usa cu tur entourage, pero loke cu Livio tabata usa hopi, cu e ta ta papia hopi over di djele, anto cu e ta bisa como con e ta gusta por media, con e grandinan ta balia, por nan ta bay lanta e señoranan pa balia, ta dansa. Lita su dansa. Mi tabata gusta masha mas hopi mes su dansa. I tur di tur djasabra e ta ku e lantá mi te soña e ta kuminsá ku un dansa. Anto e ta anto ora e ta na mi kas e ta mustra mi kon bo tin di kanele, kon bo tin di hasiel, kon bo tin di yega si e señoranan pasobra mi a yega bali di sala grandi, kon bo tin di yega serka nan pa bo lanta nan. Esei tabata su bida. Osric Toppenberg, Nos ta bezig ta haciendo testimonio, mi no a trece esaki dilanti, Victor Camacho tambe conta mi cu cuater cinco dia prome cu fallecimento di Livio Hermans el a bay pa dun'e mi ta bisa hangua y ora el a toca, pasobra Livio ta tin como tres piano den su cas cu el a toca, Livio ora bon cuater dia prome cu el a fallece ta bis'e con bon el a gosta dje musica. Y asina nos tin mas, mi ta bezig, persona cu nos sa ta trahando documental, basta nos ta traha caba. Dus Osric dje ora aki dit tambe, nos ta bay puntra bosnan pa ta parti di dje, y dit a papia awe di e ser humano Livio. Mi ta hacié, Livio tambe tabata kier a uni e muziek Europeo cu esun Antiano. Esey e tabata kier haci, y e ta bisa tambe, e tambe, hij heeft zich geijverd voor het proberen, laat zeggen, aan te schaffen een piano in de bibliotheek. Pero si a bin e piano aki tin un otro storia, pero esey I tin un karta ku ta tradusí kaba ku lo bai pasobra dit doe ik namens Tobias, Yoshi en Nathaniel in. Ze zijn nu aan het kijken. Dus dit is het gedeelte van dit, van Osri Toppenberg. We hebben lang erover gesproken. We hebben ook, laat zeggen, nog andere dingen te zeggen. Maar namens jullie, want jullie hebben een brief geschreven in het Nederlands. Riet heeft een gedeelte ervan gelezen. Maar dat zal naar de pers gestuurd worden. En met een vertaling van Mirto Laclé in het Papiamento. Shonan, un fuerte aplauso pa Diet Boy y tambe pa Osric Toppenberg. Y awe Sheila Lampe no ta presente, e tambe a bay sosega. Splica e pide, Edith, pasobra ke splica un pide. Duna e microfoon. Sheila was een van de dames die altijd klaar heeft gestaan om Livio op te vangen en haar huis aan te bieden. Als de zonen van Livio op Aruba waren, dan waren ze altijd welkom bij Sheila, dan logeerden ze bij Sheila. En dus ja, de zonen van Livio waren dus voor hem ook heel, heel belangrijk. Ze kwamen dikwijls naar Aruba en we kenden ze allemaal. En helaas kregen twee zonen net in de maand toen Livio stierf, alle twee werd daar een baby geboren. En daar had Livio zich ontzettend op verheugd, maar heeft helaas de kleinkinderen niet mogen zien. Maar de jongens vertellen de kinderen wel over hun grootvader. Ja, ja, ja. Dus, maar Sheila was dus inderdaad ook, en als de jongens op Aruba waren, kwamen ze altijd naar Sheila toe. En ze hebben dus ook echt meegeleefd toen Sheila onlangs is overleden. Ja. Nogmaals, hartelijk bedankt, Riet. En we zullen nogmaals de rest van de brief en het andere via de pers laten weten. Un fuerte aplauso de dos personas aquí. Pa Sheila Lampe, pa Vivian. Esakinan ta personanan konektá ku loke aki rato Josie ta bai hasi. Un mion di danki. Osric, bo por entregá esaki pa mi? Waar is de meneer van Faro? Dit is meneer Faro. Shonan, nos ke graba esaki, pero anda papia poko poko i berdat, berdat esaki ta e faktor konektador i Josie lo splika un bes aki. Awor aki nos lo bai mira, ta usando un bril ku no ta dimi aki, nos lo bai mira i hasi konosí pasobra nos pregunta ta, ya di ta ken Josie Jose Atanasio Faro ta? Ken ta Josie? Nos konosé nòmber di su rumannan tur hende ta bisa, pero awor aki pa medio di un video nos ta bai hasi konosí un par di minüt ku Josie Faro. Mi ta kòrda ku di hubentut, si mi kuminsá kisai, nos ta hunga, nos tin nos mesun kas, mi ta tabata tin dos, tres kas. E ta e lugá ta grandi, nos ta hunga polis en dief, nos ta hunga judo, tren judo, judo ke kosnan, beisbòl, hònkbal, e tur e kos tabata tin posibilidat pa hunga e bandanan. Pero semper mi a ta tin e idea pa sigui studia, pasobra mi mira hopi hende ta bai cosa, bebe ke kosnan anto sin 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 futuro. Anto mi ta kòrda ku mi mama ta bisa mi, ey kòrda bon, tabata esun ku ta buska en bèrdat e biblioteka pa bai lesa buki. Anto kasualmente mi a kombersá siman pasá ku Franchi Franchi Rosell. E di ei abo ta esun ku ta bai tur dia, nos ku ta papiando over di e persona ku ta bai bibliotek, mi di si pasobra mi ke haya sa e e palabranan, pasobra mi tin basta hopi spreekwoord pa kumpra un buki basta diki. Proverbio. Si. Splika algu di esei. E ta sinti ku ku den e palabranan tin masha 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 splikashon. Esaki mi ku e momento ku bo ke siña hulandes, pasobra normalmente tur e lenga ku nos ta siña aki na Aruba na skol básiko pero tékniko tambe tur ta hulandes, bo kier komprondé e momento ku nan usa e spreekwoordennan ke kosnan pa wak kiko ta e nifikashon su tras. Anto. Kasi tur ora, mi kisa un bes pa siman mi ta bai ku mi bisikleta, mi ta kore bai Holland, mi ta buska bukinan di tèkniko ke kosnan esei pasobra esei tabata mi pasion e momentonan kaba si. Anto, bon, un sierto momento ku mi bai LTS, BTS, anto un di e maestro mi sa ta ke Bernink, Bering, Bering. Se ta na Nederlands taal mi gesei di laat papia ku mi mayornan bisa mi ku Joskinan bo mester mand'e of Amerika of Hulanda pa el sigui bai studia pa motibu ku su su sifranan vooral di wiskunde ta muchu hopi halto i esaki men ku e tin hopi potensia pa logra hopi kos durante mi estudio. Mi a un sierto momento bo ta kuminsá informá i ke kos, anto m'a disidí di eskohé Hulanda. Anto pa diesnuebe sesenta i nuebe m'a haña e pashon pa bai abònan pa bai HTS pa motibu ku en bèrdat mi disipelnan di tèkniko pero di wiskunde, natuurkunde, scheikunde ta duna hopi alto. Mi di esei mi ta bai hasi pa motibu ku mi kier bai den e skola tèkniko. Bon, mi a bai tres añanan, mi no kabe, e momento ku mi no a kabe mi di oke mi kier bin ku un, nos ta yama rugzak, un bagage ora mi ke bin Aruba bek. P'esei mi a kuminsá e kurso di werktuigkunde docent, nivo dos, nivel dos ke kos den, esei mi a kab'e. Pero e momento ta mi a cuminsa traha caba na diferente lugar, mi a cuminsa como tekenaar nos ta bisa, technisch tekenaar, esaki mi bo ta ricibi di bo hefenan pintura cu kisas ta fout, bo mester corigi nan, wak kiko ta cos, haci berekening di technica cosnan. Anto dje nan mi a cuminsa bay alto pa te cu mi a yega na technisch tekenaar constructeur. Pero e momento bo ta den bon di tecnico, mi tin e papel di docent, pero mi ke mas. E momentonan ta tin e Stichting Wetenschap Onderzoek Twente, e ta un soort di hbo plus, e nan a bai informa kiko ta e largura di school, pasobra mi tin intencion tota pa bin Aruba. Nan bisa mi e school ta tres aña. Mi di ami ke kabe di un dos aña. Ta posibel? Nan di debe di bo mes. Esaki mi si bo kier studia ke kos di mes bo ta bai bo tin ku traha mas duro. Mi di mi ta bai perde. Nos sa ku nos ta haña falta di e biña pa kalmesé di Romar Trading Company. E ta bini, e ta na kaminda. Ora kaba. Josie, por fabor pasa dilanti awor ke nan a mira parti di bo, pero abo ta bai splika nos bo konekshon ku e pais aki, pakiko bo ta aki. Fuera di loke nan bisa. E ta invitá bosnan, e ta bai duna un workshop tambe otro aña, esaki ta un propaganda no pagá, no pagá, pero Josie ta bai duna un, e tin idea di hasi un workshop. Di esei nos no tin papia awor, Josie. Josie ta bai papia awor kon bin e kos ki a haña e dimenshon ku e tin aki, e mannan mágiko di. Ok, bon nochi públiko presente, mi ta kontento tòg di ta presente awe. Anto tambe pa mi ruman Rosa, Tomas, mi famia, primo, primanan y tur invitado. Tambe pa Hulanda, Lidi, mi sa si bo ta bak, mi señora cu mi yiu, aunke nan ta casi 12 ora di madruga y abao nan. Hey, goedenavond, ik ben aanwezig. Pa Alemania tambe, goedenavond und ik, schöne, ik, Belgica tambe, Belgica ta Hulandes, Frances mi no por papia, pero Goedenavond. Oh, ok. Um, ken ta Josie? Josie ta a nace na 19, eh, 2 di mei 1950. Anto ku Awe nan ke skucha dje pashon ku a hasi bo yega na arte fotográfiko. Ok, pero pa mi komo ki sai mi ke bisa bo sa haya invitashon. Eh, awe ta tin diferente interview den korant, televishon i tambe na radio. Anto den e invitashon bo ta tene kada bes e palabranan liter, literatura, anto bo ta haya tambe e arte, bo ta haya kultura, i bo ta haya lenguahe, anto e edukashon. Tene e palabra un bia mas, anto. Kòrda solamente e promé lèter, literatura, arte, kultura, literatura òf lenguahe, anto edukashon. E promé lèter, kiko ta nifiká? Lacle. I ken ta Lacle? Mito. Unda ta? Oké. Danki Mirto. Mirto, danki pa abo ta pasobra ta via abo, pero tambe otro persona ku ora mi a kuma bin Aruba e aña kinanan, mi a haya e notisia ku mi a haya gana e prome premio di un potret ku mi a saka seis aña pasá. Anto e momentenan mi di e caramba e potret kinan ta konosí pero mi no sa ta na unda mi a sak'el, òf ta na Kas di Kultura òf ta na biblioteka aki na Nashonal Aruba. Pero e persona ku ta tin kontakto ne ta Mirto. Mi a kombersa ku otro persona tambe tokante di e tema kinanan, pero e momento ku mi a bisa Mirto ku mi ta buskando e persona ku mi a saka su potret, bo por yuda mi ku esei? Nan ta pasobra mi kier saka un potret chikito pa mi entreg'el personalmente aki na Aruba. Anto e ora ku mi a puntra Mirto ken e ta, Mirto a kuminsá Mi kisa den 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 su kabes kaba e di lastimamente e persona ku nan mi konosé pero el a fayesé na aña binti binti. E momento mas no un shòk pero m'a keda un tiki desapuntá pa motibu mi ta pensa bon karamba m'a bin ku e mishon e momento ku m'a tende esei mi kier entregá e potret aki na e persona mes pero aki nan m'a pega anto mi ta kuminsá pensa ey. Joshi, ki dia bo ta bai Hulanda bek? M'a bis'el, mi ta bai dia diesshete di mart. E di, Caramba, paso nos tin un accion, un encuentro pa dia bintidos di mei, mi kisa bo por cambia bo fecha? Mi di, No, mi por cambi'e, pero ta costaba sinkoshen euro. Anto, despues el a yama mi, bisa mi, ey, nos ta bai, e ta bai combersa cu. Su netwerknan i ma komprendé ta promé ta Astrid Bikkers mi kisa ku Britten ku ta ta bai disidí ke kosnan anto una bes ke el a kuminsá informá kiko ta ta posibel el a yama mi Jossy ey tene e kos kinan pa mi un rato pa motibu ku mi ke sabi nos ta bai hasi algo ku nele. E momentonan mi a kuminsá biba atrobe mihó bisa mi a kuminsá bai informá kaba pa kon mi ta bai saka potrèt pasobra un potrèt chikito por entregá un kos asina e ta bon ta mir'é. I ami ta un hende ku ta masha den detais, mi ta gusta detai ku ora mi kapta nan. Anto mi a kuminsá informá tambe ta unda mi por laga saka potrèt aki na Aruba. Mi a bai na checkpoint. Color point of mucha koña bili anto nan di nan por saki potret pa mi pero riba pampel Bisa ma bisa malo mito bisa ma bisa malo mito no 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 wara wara bisa ma bisa malo mito faro oh sorry mito daklik en todo caso nan a bisa mi nan por saki potret solamente a fia un chikito di binti pa trinta centimeter. Anto riba papel mi di no, mi no kier riba papel pasobra mi kier un bon cualidad pa mañan e no dirti pasobra mi te ke haci algo con ele. Ok, mi a bisa ok bon boso por yuda mi a bai na un otro, mi ta bai den un nomber hoki nan pasobra mi a paga full bele, e nan a laga saca e potret, anto un cierto momento mi ta yama mi ey nos ta coriendo tocante di e persona kinanan, mi di ami tin e potret caba actualmente. Anto nos a palabrá pa bai traha un lista trankil. Mi mes no wak ainda, pero mi ta masha kurioso pa wak. Pero en todo kaso mi pashon ta fotografia. Fotografia den sentido ku mi ta gusta wak manera ta bisa ora ta kaba kosnan detay, kos chikitu. Anto mas trobo kisas bo ta bai ku slice, e ta kuminsá ku un obiekto, atras di e obiekto Bo mi ke hasi algu kuné. Pasobra un obiekto tur hende por kohe ku un kamera, un telefon, saka un potret, ta klik klik, pero ami ke hasi algu otro kunele, esaki mi ku mi ta usa diferente tekniko ku mi kamera, pero ku mi mano tambe. Esaki mi dice aki bo ta mira en berdad un un slice di mi, pero e momento ku mi a kombersa ku Mirto, si, e momento ku mi a kombersa ku Mirto, Mirto di ku mi, E persona ki nan a yama Livio Hermans. Pero di otro persona tambe a e nomber caba pasobra mi a bisa nan, ey busca nan pa mi. Anto mi a tende historia cu Livio tur dia e ta biba na Lago Height, manera mi a tende ora nan tambe, a worde confirma, Lago Height, anto e ta bin tur dia aki na biblioteca, tur dia. Esey ke mi cu pa mi lo ta un honor en berdad pa Masaro entrega e potret aki na Biblioteca Nacional di Aruba pa como recuerdo y pa honora e persona kinanan cu mi mes e momento cu mi a bini Aruba mi no a pensa cu mi ta para awo kinana dilanti di bos nan tur. Danki Vito cu su netwerk team di Blanda un dia mas aplauso bos nan. Ok. Joshi, mi manda su invitat na mei. Mi ta yiu di José Casimiro Faro y Emilia Solonier. Nos ta hopi ruman hopi grandi. Anto e momentonan nan. Dieshete ruman. Dieshete ruman. Mi no ta ke bis'el, he. Si, si, si. Mea grandi. Ok, pero en todo caso, mi ta kere ke di si nan. Masha danki. A bini un biaha mas pa pa ta masha kla, n'e momento ku a haña e potret, e mannan, manera ta bisa, e ora bai hasi investigashon i mi tin ku bisa, na Biblioteka Nashonal i na Kas di Kultura kaminda a organisá dos enkuentro, einan Jossy a haña invitashon di mi persona i el a bin. I ora mi a bai serka Ashley nos a mira e potret, ta mira e detaye ta bin un beki. Pero ora ke nos skucha e tres yu hòmbernan di Livio tin un mensahe pa bo Jossy, e ta bin enanan. Laga nos disfrutá di dje. I despues nos ta hasi e entrega. Poco pasenshi. Bonochi, ik ben Nathan. Dit is mijn jongste broer Tobias. Onze oudste broer Yoshi, uh, die ook net zoals onze papa pianist is, kon er vandaag jammer nog niet bij zijn vanwege ziekte. Het is vandaag een speciale avond daar bij jullie, eh, waarin dat onze papa ook een praatje heeft. Zoals jullie waarschijnlijk horen, wij wonen in België en um, wij kunnen er vanavond dus niet bij zijn, vandaar deze videoboodschap. Maar we zijn natuurlijk vele malen uh, op Aruba geweest, waarin dat we samen met onze papa uh, zijn vele vrienden hebben ontmoet en ook naar heel veel culturele plekken zijn geweest. Um, onze papa was een man van vele uh, talenten. Naast de wetenschap was zijn allergrootste liefde de muziek. Hij ademde muziek, hij leefde muziek en de muziek hielp hem om de problemen in het leven, zoals hij het noemde, te sublimeren, eh, te overwinnen. In ieder gesprek dat papa met andere mensen had, en dat waren er heel veel, werden natuurlijk veel grapjes gemaakt, maar werd hij ook altijd aangesproken op zijn mooie pianospel. Voor onze papa was geen enkele dag compleet zonder een bezoekje aan de Bibliotheca Nacional. Uh, we gingen er ja, quasi iedere dag uh, langs. Het was zijn tweede thuis. Uh, en ook wij, toen wij hem bezochten op het eiland, gingen dan heel graag mee. We waren dan ook zeer ontroerd toen we vernamen dat de twee foto's die Josie Faro in de bibliotheek van onze vader heeft getrokken, dat die een plaats zullen krijgen in diezelfde Bibliotheca Nacional, die plek waar hij zo graag was. Onze papa zei altijd, vandaag zijn we er, morgen zijn we er niet meer en overmorgen zijn we vergeten. Het is dan ook heel fijn te zien dat er nog geen overmorgen is in Aruba en dat ons papa nog altijd daar bij jullie is. Pasa bon nochi e guia bo curpa. Palabranan di dos di e tres yunan di Livio, Dòkter Livio Hermans. E momento cumbre, paso awor aki lo bay haci entrega di e dos potretnan aki y nos ta bay mira ta cua potretnan ta, pues mi ta yama Directora Astrid Britten dilanti y Lijntje, pero tambe mi tabata ke pa e foto pa Diet Boy ta ariba di e foto di entrega, Vivian Lampe y tambe Ostrico ta aki. Si Victor Camacho yega tambe nos yam'e. Mi ta splika e konekshon serio profundo ku hasi ku esaki pa hasi e posibel. Awe of slik? Ba? Oh. Kamaranan personan ku ke saka derechonan ta keda di outor Josie. Josie mes no mira e potretnan y si por Jenny si mi por mira patras di esey pasobra a priminti. Un rato asina Jenny, un biaha mas e encuentro aki ta costa hopi placa. E kahanan di biña, por ehèmpel, di un balor di 700 florin ta djis pasá. Ta p'esei mi ta bisa ken, Romer Trading Company, ken ku ker hasi ora nos hasi un proyekto, akudí na Mirto. NBO, m'a kambia mi nòmber, no buska otro. Pasobra si no e kos ei di pega. Shona, mi tene e kabes abou. United Commercial City NV. United Home Center, esaki ta na Avenida Milo, nos a konre un kamin di krus pa por a haña tambe leshinan aki minister bisa na papiamento, kontakt e heronan, si tin hende ku ke korigí e leshi naki, lijstje in het Nederlands, dat ken ook, Hero, Linda, Moffie i John, nan a hasi posibel ku e nos haña e leshinan, lijstje of lijsti, ya. Shownan, nos ke gra. Oh, ta hende korektor den ki den. Shownan, un miyon di danki na hendenan aki. Un fuerte aplauso pa e kompania aki, United Commercial City. I mi ke bisa un co-sponsor dentro di e programa aki tambe ta Ashok. Dus un fuerte aplauso pa Ashok tambe. Para ku kara. Sí. Y cena alto pa tur mira José e mannan e mannan mágico di Livio Hermans. Un detaye di un potret ku Josie a saka aki den na Biblioteca Nacional. Ami ku Astrid a detecta e camisa, e mannan y E piano, korekto, dus nos a bai den un detaye masha chikito, anto mi kier bisa, so ta un kolega Stan Kuiperi su kuadro di indigenanan ta aki, ei nos a bin detektá ku ta aki na biblioteka. I mi mes ta organisadó huntu ku Astrid ku Jenny, Wim, di e evento ei, e akontesimentu i esun na Kas di Kultura. Shonnan, un fuerte aplauso pa esaki y nos ta duna Astrid oportunidad. Namens de Biblioteca Nacional Aruba zijn we erg erkentelijk voor de geste van de foto's van Livio Hermans. Inderdaad, Livio Hermans was niet alleen een gebruiker van de Biblioteca Nacional Aruba, maar het was een vriend. Een vriend van velen van ons. En die kwam, zoals um, meneer um, uh, Toppenberg, Toppenberg zei, die was ook gewoon bijna iedere dag hier bij de Biblioteca Nacional Aruba. Dus aan Josh, Nathaniel en Tobias. Dus jullie lieve papa, die, is, die zit nu ook hier middels de foto's, ook met de handen. En dan zijn we ook heel blij mee. Dus, en ook zo blij met die mooie verhalen van jullie allemaal. Van Diet, van meneer Toppenberg, van, um, um, van Vivian. Dus, en het muziek. En dus van die piano, dat was echt zijn passie. Dus we zijn erkentelijk en dankbaar voor deze gesten. Masha danki. E mannan mágiko di Livio lo keda, mi ta bisa lo haña un lugá na biblioteka, nos a bisa Jossy tambe, biblioteka lo bai mira ki ta skohe awor aki despues di renovashon, bo no por pega klabo ni lijm na muraya, kier desir mester tene kuenta unda ta bai. Pero mi kier a menshoná un biaha mas di un kaminda ku nos a konosé otro, Jossy un par di aña pasá a invit'é p'e dos aktividatnan ei i ta eiden su dede mágiko a hasi ku e man. Hopi biaha nos ta puntra, Ora bo mester ayudo, kiko bo ta hasi? Mayoria di hende ta buska un otro. Ta p'esei proverbionan ta nase ku buriko tin ku traha pa kabai kome. Pero aki nos ta usa esun ku un proverbio chino, Na ekstenshon di bo brasa tin e ayudo, ta bo man. I esei a pasa ku su dede ka mishi ku e klek aki i eigenlijk eternisá e mannan mágiko di Livio Hermans. Ku a gana dos premio promé lugá. Jossy Paquet i hopi largo pa representá Aruba. Un bia mas, masha danki Mirto ku tambe señora Astrid i Jenny ku en berdad den tempo kortiko pasobra e portretnan ku boso ta mira aki trasnan mi mester a hasi mas hopi kos prome ku mi por a hinka nan den otro i pa mi no ta ta sa ku e e portret kinan manera mi ta bisa nan e man e nannan por a hasi un kos asina grandi ku pa mi ta algo historiko pero awor kinan mi ta haya kippenvel ta bisa na hulandes pa motibu ku pa mi ta un plaser i un honor ku en bèrdat nos por honorá Livio Hermans atrobe pa semper i lokal ku kada bes mi bin Aruba sigur mi ta bin bisitá biblioteka solamente pa mi wak e potret aki un bia mas. Pa boso presensia tambe mi ta masha gradesido ku boso ta presente masha danki un bia mas. Di biaha nos ta sigui ku deklamashon, saka potret bo tin a chans awor aki, Lady Ari, por favor. Fuerte aplauso un biaha mas y bo tin invitashon pa dia 29. Un saludo na Fio Wester ku ta mira mi nanan, pa Chicho Kok y tambe Sherby Maria Taigaba. Y Ashok, esakinan ta forma parti di e banda aki, ta leyenda e hendenan aki ta na bida. Fuerte aplauso pa nan, Ash and Friends. Bon nochi tur presente. Ta toca mi e honor awenochi pa recita tres poema. Uno ta dedica na Dia Internacional di Lenga Materno y tambe Dia di Poesia. Y e otro dosnan ta dedica na nos serna femenina cu un djis aki nos ta bay celebra e Dia Internacional di Hende Muhe. Mi ta cuminsa cu e prome poema cu ta yama Mi Papiamentu. Mi papiamentu, honr'é. Papia mi papiamentu, papia cu respet. Skirbi mi papiamentu, skirbié corecto. Canta na mi papiamentu, cant'é cu alegria y sentimento. Declamá na mi papiamentu. Declam'é cu melodia ariba olanan di biento. Pensa ariba mi papiamentu. Pensa ariba su conservacion pa futuro generacion. Toca mi papiamentu. Toca tur curason sin distincion. Hiba mi papiamentu, hib'é mas ayá di su fronteranan. Stima mi papiamentu, stim'é di bèrdat, pasó e ta nos identidat i nos orguyo. Papiamentu, mi dushi papiamentu. Masha danki. Manera ya anuncia, mi ta bay recita dos poema. By the way, tur dos, tur e poemanan ki ta bo propio composicion. I esakinan ta dediká na e hende muhé. E promé poema yama Muhé Prominente. E ta promé ku ta lanta meinta i ta último ku ta subi su kama anochi. Durante dia ta traha duru pa su famia. Hopi biaha ta laga su mes na último lugá. Basta su famia ta kómodo sin falta di nada. Muhé mas moderno ta traha duru ariba su estudio, su karera, su profeshon, na banda di su obligashonnan doméstiko. Ta mantené su mes impekabel, mas impekabel posibel, pa tur kaminda e ta bon representá. Den nos komunidat nos por wak ku hende muhé ta hunga un ròl hopi importante. Paso nos hende muhénan ta na kabes di hopi instansia, departamento òf organisashon i tambe di nos pais. Kier men ku nan ta demostrá di ta bon den nan funshon. Den diferente hogarnan e hende muhé ta mama i tata ku ta lucha tur dia di nobo na bienestar di e yunan. P'esei, dia ku nan wowo sera pa semper, e pérdida ta grandi i e doló ta inmenso. Dama, nos ta di gran bendishon ariba e mundu aki. Sea orguyoso di ta un hende muhé. Masha danki. Siguientemente mi ta recita Dama Bunita. Dama bunita, bo ta un regalo divino di nos Creador. Bo ta e flor di mas bunita den hardin di kada kurason. Bo ta e forsa i e timon di bo famia pa e retonan di tur dia. Bo ta e esposa ku kada hende hòmber tin mester i ta deseá. Bo a wòrdu hilá perfektamente den mondongo di bo mama. Bo a wòrdu tresí na mundu aki pa un propósito. Na grandi ta pari fruta den e palu di bida, dunando bida na un ser humano, un kriatura nobo, un kreashon di Dios. Siglo di bida ta pone ku nos ta nase, krese i bira grandi. Algun ta bira profeshonal i otro no. Algun ta kasa i forma su mesun famia i otro no. Pero esei no ta kita ku kada hende muhé ariba e mundu aki, sin importá kon el a desaroyá i kiko el a opta pa hasi ku su bida, e ta keda un ser speshal. Ku mester aseptashon, amor, komprenshon i rèspèt, pa asina e por biba ku dignidat i igualdat manera kada hende muhé meresé. Chau i kaba nos dushi hende muhénan, felis Dia Internashonal di Hende Muhé. Masha danki. Hopi danki Lady Ari, nos ta masha agradecido y manera nos a bisa Connecting Factor awe, nos ta wak di fechanan conectador, nos a cuminsa manera nos a bisa 21 di februari y mano si a caba cu dia 29 di mei nos tin otro actividad, pero nos ta celebrando ocho di maart y tambe diesocho di maart y despues bintiun di maart. Es decir, nos ta duna awe varios esaki. Siguientemente, nos a bisa tres dama awe, Lady Ari nos a mustra e funcion di Vivian Lampe, y nos ta masha agradecido p'esei con rapido a actua pa haci esaki pa Jossy posibel. I tambe nos tin Maybelline, manera nos ta bisa e e ta usa semper músika ta bida i manera e ta bisa semper parti di ekspreshon. I ta p'esei awor aki mi ta bai presentá esaki ta un trio di Maybelline Arends Cruz, nos ta papia di trio Trinity, Marilu Trimon, Helian Cruz, Velushka Krozendijk, e nan a yega, nan ta ei, si nan tur ta ei nos ta mira un beki. Prome canción, Mi Aruba, composición Carmelo Heyer, di Barahona del Sur, República Dominicano, arubanizá y e ta arubiano, mas tempo cu nos biba aki. Canción, Nos Isla. Pues di dos canción, Mañan tin pan den cas, letra, Hubert Lillo Boy, música, Maybelline Arends Cruz. Di tres canción, Nos Isla, letra, Ernesto Rosenstand, Músika, Rufo Lor i Etty Toppenberg, adaptacion di un cantica di Surinam. Fuerte aplauso, laga nos yama nan bon bini. Buonochi. Danki pa e introduccion lindo. Un buonochi na bosonan manera bos por mira nan a introduci tres persona. Originalmente nos un trio. Un trio balanta algun aña pasá tempu ku nos tabata hóben ainda. Algun aña pasá so, no? Nos no sa sinti nos mes yòn ainda. E tempu ei nos tabata teenagers, nos tabata yama Teen Angels. Pero awor aki ku nos a bira grandi nos di e teen ei no ta kuadra mas ku e edat. Pero no ta nada, den kurason nos ta yòn. I manera boso por mira, nos no ta tres awenochi. Un di nos integrantenan na ultimo momento a sinti un quebranto di salud y cual ta haci cu no por ta presente awe. Pues si mi matematica no faya mi awe, awe nos ta dos. Sin embargo, nos ta kinan cu yen di energia nos no por a pasa e oportunidad pa por deleita boso cu algun dushi cantica di Aruba pa asina cuminsa hinca boso den e ambiente celebrativo di e nos Dia Nacional, dia di nos himno y bandera cu biniendo aki dia diesocho di mart. Pues nos ta spera cu boso disfruta di e cancionnan cu nos tin pa deleita boso awe. No tin tera mas bunita ku mi tera, no tin solo ku ta bria mas kla. Tur su playanan ta rico di blancura y su hendenan di noble curason. No tin tera mas bunita cu mi tera, no tin solo cu ta bria mas cla. Tur su playanan ta rico di blancura y su hendenan di noble curason. Mi Aruba ta isla di Caribe, cu ningun isla no por compara cune. Di mi alma ta nace sentimento, pa canta bo cu enter mi curason. Mi Aruba ta isla di Caribe, cu ningun isla no por compara cune. Di mi alma ta nace sentimento, pa canta bo cu enter mi curason. Awe boso mustra tur hende ki den Kombongo tambe por kanta. Kanta ku nos. Nos ta invitá boso pa kanta ku nos. Sí, mas ku djel, anto nos tin varios kantante ki den tambe. Nos ta nos ta buskando, nos ta buskando algun hende pa amplia nos grupo, anto ya nos ta bezig ta recruit. E siguiente canción cu nos lo deleita boso cu nel awe noche ta Mañan Tin Pan Den Cas. Den tempi awacero, tur hende ta contento. Tempran e cunukero ta spierta den su cas. Madushi den cushina, tin koffie na candela. Y tambe su cazuela, o dushi pan bati. Busca chapi, guarda den mashina. Sabor aquí, cantando chorata. Mami delantera, ta prepara semilla. Tanta chaquetera, tu pasona Y una mientras tanto a preparar el garoshi, jalando garetía, mandando lumar. Chubico canto de tropiar, todo el mundo está de fiesta, Marichita la flecha, mañana te cosecha, pa' mañana por Y una mientras tanto, a preparar el garoshi, cantando caretía, canto que duro más, porque está ni chuchubi, canto ni tropiar, fiesta, Marichita la flecha, mañana te cosecha, pa' mañana por Nos Aruba di antaño, nos Aruba. Lamentablemente, esaki lo ta nos ultimo cancion cu nos ta deleita boso cu el awe nochi. E ta un cancion, laga mi duna boso un permiso, un cancion tiki cayente. Mi ta sigur cu boso tur conoce. Y si boso ta sinti boso cu un tiki curashi, pero boso bisa no, ami si no ta canta, boso mag di lanta baila tambe. Nos ta spera cu boso disfruta di dje. Agua lo no cae, viento lo no sopla, mano si sempre Viento lo no sopla, mano si sempre. Televishon, nos ta mira, nos ta riba un time schedule. Es un programa variado. Mensen met geïntegreerde activiteiten in Nederland. Esta unita. El CAL, cinema programa. Educación, lingüista, directo. Entonces ahí nos dice la palabra amor, si vos dirá, me sé rol ER. Amor, romar. Esei ta pasando rond ora pa disfruta. Fuerte aplauso y desde aki un palabra di pronto recuperacion pa Milton Harms. Laga nos Maylin Harms Cruz un fuerte aplauso. El a percura pa e grupo cu a pidi manera nos a bisa, uno, no tabata sinti bon, sin embargo, toch nan a hacié. Nos a tende nombernan di Ernesto Rosenstand, Etty Toppenberg. Dus nos a tende diferente nomber di hendenan cu no ta cu nos, p'esei nos ta celebra bida. Ashok! Ey Shok! E homber aki tin un fam, mira aki, nan ta bisa bo pa bo siña mucha den klas dos, bo por siña un palabra cu mas di tanto sílaba. Sílaba ta lettergreep. P'esei e palabra laga nos bisa y como lingüista mi ta bisa tur ora, ta p'esei ora di mas cu dos sílaba, un palabra ta bin di spañó, nos a adapt'é y koe. Ta p'esei e palabra ta nifica, no significar. Ba tende? Bo a entende? Shona di dos palabra den dos kònt. Siguientemente, Ashok. Papia otro idioma. Awe bo ta papia, pensa, canta, toca na papiamento. Kiko idioma di ta? Bueno, na India naturalmente nos tin hopi idioma. Un tiempo mi ta papia ocho idioma, ku ta kada uno diferente, pero awor ya tin tres uno ku papia, pasobra si mi no praktika mi ta olbida. I ora mi a bin nobo nobo mi no sa nada di spañol ni papiamento. Mi ta kòrda parese ku un joke ku ta ora mi ta biaha di Kòrsou pa Venezuela, den avion mi ta puntra. Mi puntra e stewardess mi ke un koffie cafe no e otro. Anto el a siña mi ku dici puro di naranja. Asina mi cuminsa siña poco spañol, pero ora mi a yega Aruba mi cuminsa siña papiamento. Anto no dici cual di su ku ta mi coleganan su wak. No hari pero mi papia papiamento y mi ta hari pero papia ingles. Laga nos intercambié nos opinionnan tur. Pero pa pensá ku bo ta wak televishon bo ta wak pelíkula papia mi ta wak e hopi aya mi a kuminsá sa kon pa artikulá i mi a kuminsá mehorá mi papia. Ku awe mi no ta eksperto den pero ya mi ta defendé mi mes. Bo ta eksperto den dje. Di tur e komposishonnan bo ta seiba tur e añanan aki bo ta ekspresá bo mes hopi bon den papiamentu. Pero bo tin un otro lenga, bo a menshoná añanan, ingles. Bo ta usa ingles anto ku e hendenan ku ta traha ku bo. Ingles! Kon bin ingles? Na India bo a studia den un skol ku ta un skol di Inglaterra, na Anglo School. Aya e tur e maestronan tur e siña ta di Inglaterra. Nan siña nos ègt bon British English. No ta meskos ku esun amerikano. E spelling ku ta tende ta diferente anto un banda nos siña e ta bon ku nos por papia si pasobra e ingles ta un idioma hopi òf ègt úniko idioma ku papia tur parti di mundu. Ashok, e islanan aki, ruman, ABC, Aruba, Bonaire, Kòrsou, lenga mama papiamentu. Ko? Splika nos, bo ta orguyoso di por papia e idioma ei ku el a bira un connecting factor, un palabra na ingles ora aki? Mas bai riba e mesun frase ku nos bisa, Wanneer Rome be like Rome. Si mi ta biba na Aruba, mi no mester mester Colombia. Aunke mi no nace aki, mi ta sinti mas Colombiano unda ku mi por anda pa mi mes den mi pais. I kuantu aña bo ta biba? biba na e paisnan aki. Aruba mi tabata tin 83 aña y un aña cu mi ta bini fuera di Corsou mas un bes otro Corsou. Nos ta riba e kombersashon di na papiamentu. Bo ta orguyoso di e lenga mama, e lenga krioyo papiamentu? Hopi hopi orguyoso y mi ta sinti mi mes hopi felis y contento. Ta fia bon. Fuerte aplauso pa Rob Taramani. Ashok por favor pasa dilanti. E caballero di conoce 44 aña pasa na Corsou na Casa Radiante tempo Mirko ta cana bende Sensormatic di español di Spaña. Esey tambe haci. Na hopi caminda macana. P'esey esta mi por haña di papia un lenganan hindú cu e homber aki, pero no a dura tempo. Ashok no ta p'e na Casa Radiante 44 aña pasa na Corsou y ta p'esey ora nos ta papia di migrante, emigreren, Imigreren, Meneer Van Son, Mary Oduber, nos ta ku 17 aña den klas na Colegio Arubano. Ta kuarda meneer Van Son, Mary? N ta skel di tata, abo mi ta mira. Recht di tata. Ashok! Mira, mi hendenan no sa, mi ta un homber serio, mi ta un homber serio, hopi serio, pero di bes ta pasa sali fácil e parti humorístico. Ashok, splika nos. Tres palabra. Awe Ashok ta bai ta komo outor na un buki titulá Passion, Amazing Mindset i e ta bai konta nos di e introdushon ku a keda hasi pa un amigu di nos, Winnie Paulo, ku nos a presentá su buki, ku nan kuatro buki di proverbio, pero Winnie ta un filósofo tambe. Splika nos e parti ei promé i kiko kon bin antiguo. Laga no bisa tuma e buki ki i paga p'e. Pasado. Nacional ki Mirto, Astrid i Biblioteca i nos ta tur presente. E idea mi skirbi e buki ta riba passion, pasobra nos tur tin un passion aden, sundi of no sundi, busk'e, hasi'e ku amor, hasi'e ku bo kurason, i den bo bira trabou mas, skirbi hopi. M'a chance pa topa ku Winnie pa e Kòrsou i esta akinan. Pero mi sa mi hopi importante ku abo tene bo propio idea, no kambia esei. You are unique. Tur hende ta unique, nos tur ta unique, we have our own specialties. Pero kua ta bo tin thesis, anti-thesis, zekermente bo ta wak tur dos banda. Si bo haña sa kiko ta skur, bo ta haña sa kon lus ta. Si bo haña sa kiko ta bon, bo ta sa kiko ta malu. Esei ta tesis ku antitesis. Pero ora bo wak tur esei, bo ta bin riba propio sintesis. Esei ke men manera tur e rionan ta bin Panama, bo mes ta forma bo propio sintesis, anto pone bo idea afó, anto ku pashon. Esei ta mas importante. Esei ta un idea ku a bin kuné pa subi e buki Yende Passion Amazing Mindset. Si bo tin pashon, bo tin un mindset ku bo tin pensa ku esei bo ke bira, bo bai p'e, bo ta bira un amazing person pa tur hende. Super bo komanante ta bisa. Ashok, tambe nos ke sa la bisa fuera di loke tin den ta usa diferente palabranan nukleo klave. Pero tambe nos ta mira diferente portret ku un ídolo di bo ku ta Carlos Santana. Splika nos parti di esei tambe ku ta bin den e buki. Den e buki mi a skibi nuebe chapters nan ta titula nan ta parti den diferente kos pero mas importante ta e miedo, e fear ku nos tin. No laga e fear domina bo, si bo tin fear bo mes no por bai dilanti. Bo tin ku face bo fear. Sa ke fai DJ, anto ora bo tin fur e energia, di manera tambe den un parti mi skibi tur kos ta energia, energy frequency, ora bo tin kuadra ku kiko bo sa ke for bo boka, palabra, bon of malo, e universe no sa. Bo bisa algo, si bo tin miedo, esei ta bai pa bo. Si bo tin un bon energia, bo ta pone bon afó, bo ta haña bek bon afó. Anto den esei bo ta haña sentido ku semper hasi bon, bo ta haña bon bek. Santana, Carlos Santana. Kiko nos a pidi bo konekshon ku Carlos Santana i kiko nos ta spera aki rato di bo? Carlos Santana ta mi ídolo for di tempu ku mi a wak e promé bia na pelíkula Woodstock, 1969. Tempu ei mi a bisti no, esei ta un style hopi bon, mi ta bai gust'é pasobra el a bira mi ídolo for di tempu ei. I ora mi a yega akinan, na India mes mi tabata tin un banda chikito i nos a logra di haña bon títulonan di Full India komo un rock band. I despues mi a yega Aruba den mi trabou mi no a haña chans pa toka tantu. Pero na 2004, 2005 mi a kuminsá bai bek na tokamentu, mi a kuminsá toka na hotel, Juarez tur e hotel mi a toka i mi a disidí pa hasi un tribute na Carlos Santana na 2015, pero esei pasobra ora mi a bai na 2012 na Las Vegas pa Carlos Santana su mes na House of Blues. Esei inspira mi mos ma mi tin ku hasi algo pa charity. Ku nos a hasi un show di 2015 ku un banda di 14 musiko live ku Robert John lo tabata yuda mi den tur esei. I nos a logra di hasi un bon show i nos a hasi e donashon na dos instansia ku nan tabata hopi kontento. Pasobra ora bo bai entrega e donashon. E tur e muchanan a bin brasa bo, ma a cuminsa yora. Kere mi, that's the best thing you can ever get. You have to give to get. You cannot expect to get if you don't give. Despues mi a haña e bon oportunidad y mi a topa hopi varios musico. E un di e bon amigo awe, mi musico y tambe tur ora ta cu mi, ta Sherwin Maria. Fuerte aplauso! Anda para un rato, Sherwin. Bravo. Sherwin. Mi tin Fio Wester y conocido tur hende Chicho Kok. Esey ta nos mini Santana Tribute Band cu nos ta bay presenta awe un mini show y mas importante ta cu nan a siña mi un cos y Santana mes ta bis'e. Bo no por toca Santana si bo no toca for bo corazon. You can be the best musician, well learned, well everything, pero si bo no por toca bo corazon, bo no por toca Santana. Ashok ta bay haci entrega di buki na Astrid y mi persona aki un rato, pero tambe nos kier a menciona y ser parti di dje. In order to learn we have to share. Corda e camisa cu bo a cumpra cu no ta yega bo. Si bo no regala un hende, e no ta pas bo mas. Hopi bia nos tin algo di abundancia ta daña. Yuda comparti. Esey ta posibel cu nos fasi tur e cosnan aki. Y el a caba haci mencion di Shirley Maria, e prome sazon cubano cu mas mi ta bisa awor aki habri. A papia ku Shirley e ta konosé mi, ami lo no ta konosé. Kas di kultura pa bo hasi kas di kultura mira pa bo tin 7500 heldo, 10,000 heldo pa bo kuminsá. Esei nos ta saka òf laga mi sa mi tin ku saka tambe ta responsabel p'e. Pero e hòmber di hasi posibel promé nos a bai den un show ei tanto Rowan el a sali nil. E no a cobra nos, ainda nos tin cu gradeci bo publicamente Shirley. Y despues di esey, Shirley nos a keda lucha. Danki Union. Es un bunita noche no, ay ya no ta bay termina. No, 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 no. Aki nos tin nos yega di esey. Mira unda nos a bay mes. E bukinan, manera mi di, Astrid, bo por a pasa dilanti. Ashok ta bai hasi entrega. Dale luz. Di e buki. Trankilo, manera nos a bisa, e ta na ingles, e no ta tradusi ainda di diferente foto den dje, i e ta hiba bo, manera nos a bisa, den un par di kaminda i mi ta kontento ku Willy Paulo, filosofo di Kòrsou, tabata ta aki un par di luna pasá, nos a lansa un buki di dje. Nos ta keme kompartí ku hende. Dia 29 nos ta bai tin homenahe na un persona aki ku manera bisa a lo mehor hopi hende no konosé, pero e ta konosí i nos ta bai rekoré su bida. I nos ta bai yega manera mi ta bisa semper, global, Regional y local. Of nos por bisa local, regional pa global. Y asina Olga Orman a haci como hiba su buki te Ghana. Di Aruba pa Ghana na Kumasi, Universidad Cruz. Y asina ey nos a bay mas leu. Hopi bia cos no ta yega y dia 29 nos lo sali pa Icuna, Koe Africa yega te aki pa mustra bosnan con nos conexionnan di investigacion ta haci y tuma lugar den forma serio. Poco pasenshi, Astrid, comesa! Astrid tin cu parti su mesa, tin cu mira tur cos, tin cu rapa tur cos ta na orde. Ser nos ta gradicié. Laga nos duna un fuerte aplauso mi ama. Entrega di e buki di Ashok pa Astrid, potret aki algun tiki mas semana na. Si haci negoshi cu potret aki, banda riba nos. Ashok, den nomber di Biblioteca Nacional Aruba, nos ta tin un otro buki, un otro tema, Pasion, Amazing Mindset, cu lo ta forma parti di e coleccion di Biblioteca Nacional Aruba. Ashok, masha masha danki y pabien! Mi tambe ke entrega un otro buki na Mirto, ku ta e main key, key sponsor, key guia, key mentor, key como ke, he is the main key. Sin e nos mi no ta yaki awe. Ami no tiene caja di San Mateo, caja di placa. Danki! Nos ta pidi sacador y potretnan guarda y entrega e potretnan pa restante comidanan. Danki. Un mion di danki Ashok. Ashok ta pidi disculpa pasobra ora ki e ta bay pone un otro pechi e no ta autor. Manera nos a bisa, nos kier a pidi un fuerte aplauso pa Jenny Busan, Tete Sun cu ta hinca full e programa aki den otro detaista. Mi tin cu keda, mi ta bisa smile, pasobra tin bes ta bisa Mirto, si bo papia di hopi mi ta cera e microfoon. El haci, el haci cu Etty, Etty Toppenberg y Harry Zimmerman. Anto, nan ke meda pone riba mi. Amir ta invita bo, bo ta kuné bo tin ku papia. Nos ta tuma dos minuut, shownan, pa e grupo e homenahe na Santana di Ashok tuma lugar, pero boso a bini, boso ta haña. Fuerte aplauso! Kon nos por nenga di canta un cancion, di ripiti un cancion, di deleita boso cu mas musica awe nochi? Anto mientras tanto, ora cu nos tabata yanan patras, nos a bin tuma nota cu ruman di Etty Toppenberg, que en paz descanse, ta presente cu nos awe. E, e meneer cu boso mira ta baila yen sheito ay atras. El a caba di mi bisa nos cu e ta ruman di Etty Toppenberg. El a conta nos tambe cu e cantica aki el a bay purba cant'e un biaha, anto su ruman a bis'ele, Mi ruman, miho bo sigui baila. Pues. Pues. Por cierto, e ruman aki ta bailarin tambe, no? Mi ta kere ta na su lugá pa nos invit'é i nos a invitá bosonan tur tambe esnan ku kier bin baila, bin baila ku nos akinan. Ku bosonan solo lo no bria un biaha mas, nos ta invitá boso kant'é ku nos, lanta baila, bin baila aki dilanti ku.